dohot si amam, depot laho rumah sakit, gue torus. Ate pe ama ro ko segala kulo. Itu baterai bon. Pero ko jam 9, jam 12 malam, jam 8 tu do torus. Ai kokori ulu inna, ia sada songon didok na mungkot tu au manang aha. Molo sisi au ilului. Orang guna-guna do. Apa na tu au, marpangkas na anak pensiun. Asa kita sogot, na tu au. Biasa marminggu di itu. Na sogotan. Molo didok ma au ke rumah sakit. Ai hori itu sehingga ropis. Enda odo. Ari ulo sa seamang gua ka. I do i sali, aro sa tu au. Hape tu angka itokon cerita i sude i tu au so mangan aha, olo nga ro anakna. Aku wena maninggal pe na udah. Tabuan mo ni nona sasa dengan anak bui barang pe rak sa bilang nganiku. Wasa sila. Ndang me olah nona nganiku memang. Kalau pe ngorok kasi ambil buku nganiku. Songon i. Ia, tubu ma taon. Tubu ma taon. Tanggal 1156. Tubu ma tanggal 11 bulan 10, 1156. Marhasohotan ma bokkon. Tu onak Garbutan. Taon 1984. Ia tubu ni damang on lima. O, sada ma baoa, dua ma boru, ia opat ma boru. Ia boru, ia boru siangkangan di Patatu marga Siagian. Di Patatu Patar dison. Opat, opat dakdanak. Sada baoa, sada ma boru, opat boru. Tolu baoa. Tolu baoa. Tolu baoa. Ia posisi nomor 2. Nah, marga Silaen. Ia di Patatu Patar dison. Lima dakdanak. Sada ma baoa, opat boru. Ia si nomor tolu. Itongku Simanuturi. Ba, sai di bahasa Melayu, son, sirap ni tondi, ai nga bunian marhasohotan. Ia ibotongku si nomor 4, si Ulur. Ala dari cerita nangkon. Hauma, asa laho parkarejoan imana. Ia hauma sandiri, ama ni Arsel. Sada ma dakdanak. Mangalap boru ni raja i ma tu. Ia au na mangalap boru Majuntak. Boru raja i boru Majuntak. Sada ma hami dakdanak asa. Majuntak ma hami. Mana ya di Juli? Anak. Parumaen. Parumaen. Boru. Hela. Hela, boru. Ompu sian anak. Ompu sian anak, ompu sian boru. Pungu ma sude. 18. Songon i ma jo, na bulu pator. O, marujung ngolu ma damang on. Na suhuton. Na arian. Minggu, Minggu. Ari Hari Minggu tanggal 10 Maret. Maret. 10 Maret tahun 2024. Tutup umur. Tutup umur ma amang damang on 68 taon. Partuatna ndang paboaonmu. Boi ma annon i marserarion atau marserarion. Songon i ma.